Disyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na mauran-uran na pagkahapon sa Indogabo sa muya pong mga paradangog. Biyernes ko niyan, weekend, petsa 5 na kan bulan na Pebrero taon 2021. Minapaabot na naman kami nin pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan familia kasamay dyan ang pagpagirumdum. Naday kita magpuknat sa panarig sa mahal na Diyos na malampasan tana ining mga kadipisilan darakan pandemya. Kami po naglalaom na yaong kita gabos sa marhay na sitwasyon. Mantang kamudyan tabi nagmimerienda o naghanda na kan pamanggihan. Minaimbitar kami na mag-iriba-iba kita sagkod alas 5 nin hapon. Bicol Target digdi po sa DCGB. Sa gabos na pinag-abot kan sa tuyang broadcast sa AM band digdi po sa probinsya kan Albay. Maging sa pagtaraning niya tong lugares sa laog kan Rehiyon 5 manlain-lain na probinsyas kan Bicol. Pati naman po so pinag-abot kan sa muyang signal sa luwas kan Kabikolan. Diyos marhay na hapon. On air, netwide, worldwide, dyan man po sa samuyang official Facebook page. Nahihiling kami asinadadangog sa DCGB News Online. Maray na hapon tabi, hali sa Pilipinas. Pwede man sa YouTube tabi. So mga nakasubscribe sa YouTube sa DCGB Legazpi City, yaon man po kami dyan. Kompleto ang news team sa palibot. Sa 1st District si Jomar Bien, sa 2nd District si Alar Mario, 3rd District si Jimmy Nasalita, katuwang siyempre si Ans Galero, Renz Luna, asin Luwens Labarcena sa Mobile, yaon dyan si Henry Boy Matan sa muyang piloto. Technical control yaon si kumpadreng Tay Nald Baldo. Belated happy birthday. Birthday mo kahapon pa ding Nald. Ay ko lamang naisihan kuta na nagpabangkete kita digdi. Si Direktor Subahala kaswapon na Direk Edwin. Talaga naman Kumpadreng Tay Nald Baldo, belated happy birthday sa kuyang co-pilot ganyan. Sa Newsroom Production Research yaon dyan si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man po si News Manager Mart Dela. Sa Production Center ang Angel ng DCGB, Angel Mustaza. Sa IT si Mark Sian Madrid. Ako man po sa indong kasarabay-sabayan sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Sige po, standby muna tabi all units. Nakontakta, in fact nasa linya na po, ang sa tuyang accommodating mahiguson na Provincial Health Officer kan Albay, si Doc Stella Senith. Inapudan tanata ining sitwasyon niya to digdi sa COVID. Medyo nakakakuan na po nin atensyon sa halos gabos na sektor kan sosyudad. Ining so pag ulakit baga sararuan sa napadingnal diyan ini sa pag-ibig. Pira na suna ulakitan maabot sa 24 na gayud kung taman pagre-recall niya to kan statistics. And igwan ang nagbuburutwa na informasyon na nagngangalas na ang publiko nataarog ka ini kadakul and dai taman pinaghagad sa amang Diyos sana dai na magdakul tagulpi bagaso nagpositive. Ang kadasaro na sana, halimbawa ang kadasarong nagpositive, igoning close contacts na tagrilima. 24 times 5, pira na iyan. So mga naging klientes po dyan sa pag-ibig. So familia kan mga nagpositive na empleyado sa pag-ibig. That's one big concern na pinag-aatubang mo niyan kan bilog na komunidad. In fact, yung Department of Health mismo na nga nagakapirang oras pa sana nakalihis,
pinag-informara naman kita, nagpapatabang na i-anunsyo sa publiko na sugabos na nagkaigo ng transaksyon sa pag-ibig poon Enero 20, sundo 30, voluntamente natabing magpasiriring sa mga health facilities. Nakaka-raise inining kuryosidad maski sa muya digditabi sa DCGB, why arog ka ini ang magnitude kan naulakitan and natataarog ka ini kakaskas so pag-spread one time, big time kun baga. Sige, aramon ta daw, ang assessment man kayan, kam provincial government of Albay, although sa city of Legazpi, pero sa Rabay man sa nasinda dyan, nasa linya na po, si Doc Stella Senit. Doc Stella, maray na hapon, thanks for calling our call tabi. Okay, maray na hapon po, sa gabos na magdadangog kan programa ini. I should say, Doc Stella, kindly brief us tabi, ano po ang assessment nindo na taarog kay ni massive, one big time, one time big time lang, sararuan lang, pag-ibig, halos 30, sa tuyang pinagmumonitor, nagparasitive tabi. Go ahead po. Ayo. Ini po kaya nagpuon ini sa duwang nagpositive ka January 29 and January 3. Nagpuon po, ito pong duwang ito, igwa po ito mga symptoms. Probably ito ang reason kung nataas sinda nagpaswab. Mga symptomatic po sinda. And siguro dito lang masabi ko sa initinda, ito na ko pwedeng outside sa harong ninda, sa lugar ninda, or within the office ng pag-ibig. Ang pag-ibig baga is kung ano yan, dakol bagang tao ang nagsidyan, lalo na ngunya ng mga bulan dahil ito kitang mga renewal of business permit. Ang mga tao ang makakasalamuha dyan. Ngunyan, since it's that area, ay ang possibility talaga na mag-ulakit-ulakitan, lalo na sa virus. Na yan. And possibly, dahil sa dakul ang tao, medyo nalingawan na gayud ang mga health protocols, essential health protocols, although ikawaman nga ng mga barrier na plastic, doon na siguro medyo makusog ang virus, and it's an enclosed area, hindi po open, air condition baga po ang CBD office. Iyo po. Dok, itong so initial na statement po ninyo, nagpuon sa duwa na positive na parang primary source sinda tabi, ngunyan, ano po ito, employee kan pag-ibig or client kan pag-ibig? Over. Employee po ito. Employee po sinda. Okay. May symptoms po sinda. Probably nakakuha sinda pwede sa luwas o anybody from inside. Dakol po kaya bagang tao ang nasa pag-ibig office. Iyo po. And would you confirm tabi, Doc Senith, na may nagadana because of COVID tabi diyan sa urulakit na yan tabi? Kung sa nagadan, ikaw pong death, may mortality po kita doon sa mga empleyado sa pag-ibig. May isa pong mortality. But bako man po ining dahil nagadan siya dahil sa COVID. Okay, sige. Now, Doc Tabi, igwa na niya nagsisirkular na pig-aapod na nga niyan na parang Legazpi variant. Arog kay to kamasib sa ulakit, buda kakaskas da Tabi, Doc. Medically, sa indong pag-assess, initialmente, anong dululuwas? Ano po ang nagduluwas? Very fast po talaga. Very fast yung 2 days, igwa agad na, dakol agad na sa kanila. Pero dito pa kasi masabi na ito po sa new variant dahil wala man po kita confirmation. Iba man po kasi ang maluwas sa testing kayan na madidetect yan kung kung ito iyo iniso new variant. Pero po, sa hiling ko baka man kung iyo iniso new variant, sa ngunyan ko tang aldaw, ikaw pang mga nagsumunod na mga nag-positive. And in fact, for today, 0 po ang ang COVID sa Albay. Albay, 0, and that includes Legazpi tabi, Doc Stella. Yes, Opo. Opo. Now, pero
ano po ini, ano sa hiling nindo, ining strain na tuminama dyan sa halos 24 mahigit na yun. Ano ba, mas maringgis ini, mas halangkaw ang level tabi kay ning COVID na ini? Dito po kayo rin masabi. Naging ano lang siya, naging very fast po siya sa location, enclosed area po sinda. And second, composed of dakol na tao talaga po present doon. Eh syempre kung dakol na tao, may mga crowding din yan. Kaya tuminama po talaga sa virus kung sa imbes ngayang may na ata nasusunod ang distancing, baka nababiolate na sa mga, nalingawan na yung mga health protocols. Iyan po ang nakikita ming anggulo. Kung paano taarog ito kabilis ang spread ng virus na ito. Ayo po, Dok, kung maputol tabi, maridayal ako Okay. Opo. Dok, would this be a classic example kung sa hiling nido na iyon yung resulta kung nagpabaya kita sa protocol? Yes. Yes, saro ini sa mga, kaya great reminder agad kasi talagang mag-ingat, tagiraray sa dating sinasabing to be the solution baga. Nalilingaw na po gayon kaya, medyo kaya hababa na naman baga kaya ang mga cases na ngunyan sa Albay, medyo magayon na, ngunyan bigla gayon na mga nagkarilingaw naman, na medyo gayon na nagparapakistoryahan na, wala nang mga social media, yung wearing of mask na, nalilingawan na, yan, medyo nag-boom na naman. Iyon ako. So, classic example kan resulta ninda ina nag-obserbar kang protocol Yes. tabi. Nako. Yes po. Opo. So, how do you prepare? Nagkwa na, nangapudan na tabi so DOH Bicol, si director kan DOH niya to na so mga nag-transact ning business sa Pag-ibig, January 20 to January 30, mag-report sa mga health facilities. Pipa report na si Doc Stella tabi sa mga health facilities. Ngunyan, ang sa tuya ding pinaghiling, Hello. opo, Doc Senate, Apo. so DOH po baga nangapuda na, gabos Iyo. na nagtransaksyon January 30 to January 20 to 30 ngunyan na taon, mag-report na sa mga health facilities. How do you Apo. prepare on this? Dakul ini tabi, Doc. Dakul ini tabi. Iyo. Actually, ang peso po under sa PH baga po yan. Actually, nakikipag-coordinate kami sa CESO, sa city of Legazpi na if ever dakol na ang nako-contact trace pwede namin yan i-assume yung iba, tanganing dahil sinda Ma-overburden. akala ko na po tol. Dahil sinda grabe mapatungan kidakol na na job. Dakol po yan. And yung mga iba pa pong tao na nag-agi sa Pag-ibig o kaya nagkaigawang transaction sa Pag-ibig sa time na yan, buon kang January 20, saro na po sinda sa mga i-swab natin. Kasi kung tada ito man aram ko sa insinda na expose na maray, considered na po sinda kaya ng mga close contact. Naku. Kaya dakol po ining kaya inaapudan ni po publiko na dahil na po matakot, kasi para sa inda din. Maski po napaduman lang sinda sa haranikang Pag-ibig, please go to the nearest health facility kasi para ma-evaluate po sinda. Kasi po, out of that, nag-positive tulo po ang security guard. Ang security guard po, nasa doors po bagayan, nasa laugan po bagayan sa building. O pwedeng itong security guard, nagtagaluwas din ito. Naku. Kaya hindi lang talaga sa mga nasa laog ang posibleng yan. Kaya, please be, responsible yung public kasi so sa inda-ninda ang iingay sa kapamilya, pati rin sa mga taong na-expose, dun sa taong napaduman sa Pag-ibig, magiging rin yun, mga possible din, maging positive din, possible na maging case din. Sana sus. Sana nga Oo. So the way you are explaining tabi Doc Stella, massive ini. Opo, medyo po ini yan. Sana po warang bakunang dahil sila na itong sa mga nag-transaction po kasi itong mga employees within the Pag-ibig contained na po yun, lahat na po yun probably yun na lang siguro yun ang nag-positive yung 24 na yun. How about yung mga people, yung mga clients na who went there
since ano yan, January 20, wala pa po kami na-pick up na nagsisignify na nagduman sila. Nya. So, tama ba Dok ang reading ko? Tama Dok Stella Tabi, ano na? Ang reading mo, what concerns you now most, pati ka mo dyan sa PHO, bako na itong sa mga empleyado mismo, but sa mga kliyente na. Yes po, yung mga taong nakaduman. Naku. Kung halimbawa po, pero pwede rin po, halimbawa, wala naman silang symptoms, pero napaduman sa office ng pag-ibig. Mm-mm. Please, going anywhere. Please limit movement, harong lang sila, mag-self-quarantine na lang sila, Mm-mm. and observe for symptoms. Kasi kapag silang symptom, kaya po nagayan i-RT-PCR swab. Naku. So you are now officially announcing na mas lalong matabang na so Provincial Health Office sa Yes po, pag-swab, yes. sa pag-trace because of the enormity of the situation. Opo. Naku, Opo. naku. Pero po, I remember once, nakadyan din ako sa mga, pero haloy na Mm-mm. naigwasindang mga, ang security guard, igwasindang pinapafill up pa na mga contact tracing form. Mm-mm. Form, oo, tama. Din inuulog lang yun. Probably, that could, yan mismo sa office ng pag-ibig. Igwasindang, gabos na naglalaog sa opisina, ibang fill up pa na names, address, and contact numbers. Mm-mm. Probably that could help with the contact tracers. Nako, Dok, nagdadangog ako sa imong explanation. Bako ini basta-basta. Bata. Hindi, pero dapat po, dahil kita matakot. Oho. Kasi ako man po ining, ini lang ang parang paniguro lang para dahil na magdakot pa if ever ikwa dyan ng mga asymptomatic. Oho. So you will be now matabang kamulugod ning todo na sa city Yes po. sa swabbing, contact tracing, kasabay na tabi, Doc Senate. Opo. Nako, bata, buwan ng pag-ibig gunyan, February. Ayun nga ni. Ay, ama kong Diyos. Nagkataon pa sa February. Isus, oo. So, we will quote you na this is a classic example kan liningawan na ang protocols. Very clear naman po baga. Masigay yung design na yan. Kaya medyo talaga po kita yan. Pag balik naman kita sa dating sistema, yun nga po, dapat talaga din nalilingaw, ibuhol ang mga precautionary measures na dating pagpaparasabi sa to. Ulit-ulit ning tig-remind iyan sa publiko. Opo, we will not get tired of calling you and repeating that appeal tabi, Yes, Dr. po. Stella. Dr. Stella, Oo, kami rin, we Oo. will not get tired of saying, bida ang solusyon sa Salud Bicol noon. iyo po. Maiba kita, Dr. Stella, igwa na po ning initial na paghururong kamo dyan sa vaccine rollout mandig di sa provincial government of Albay? Actually ngun yan, nasa preparatory phase baga po kita. Igwa na po, ang mga ginigibo po ang yan province is nagpe-prepare po kita planning kang paano sa vaccination. Yung mga preparations po sa mga vaccination sites, so sa mga magmaman na mga tao. Then, about po sa purchasing of vaccine, kasi po according sa national government, ang national government lang po ang magpo-purchase ng vaccine. Like nung isang sarong aldaw po, nagkaigwa po kami seminar with people and saro po yan ang Pero about sa purchase po, wala pa pong definite na sinasabi, pero parang igwang plano ang provincial government na mag-purchase niyan. Opo. Now, insofar as yung provincial health office is concerned, naka-identify na kamo, Dr. Stella Tabi, nin mga lugar na duman mag-vaccine, sisayan mga vaccine, sisayan mapabaksin tabi? Kung sisay ang mga pa-vaccine, igwa na pong ginigibong master listing na ginibo mo na yan last week pa. Mga master listing, kinukuha po sa mga eligible groups. Ito bagong first 5 priority groups. Nagkakaigwa na po mga master listing yan. Ongoing pa po hanggang ngayon. Dakul po ang in-list na mga yan. Then with regards to sa application ng mga static pa lang po yan na mga areas na yan na gigibuho na mga site na then yung mga LGU din nagkakaigwa na rin sila kay mga identification kung sa na mga vaccination site o pero it's
wala pang definite, Iyo, price o kasi. Initial stage pa lang tabi Doc Stella. Opo. Sisay po ang mabakuna, purely mga empleados lang kang PHO tabi? No po, ang magbabak is health personnel. Either doctor, nurses, or midwife. Mhm. Kita po ang yan. Pero, dun po sa composition ng ng mga staff, iba po kasi dyan sa counseling, iba po dyan na nagmo-monitor, ma-involve po ang ibang mga agency, ang ibang mga tao na magpa-participate po sa program. Iyo po. Now, Doc, any idea sa indong initial na projection pira an qualified duman sa enot na criteria na dapat matudukan ng una tabi? Go ahead po. Figure po, di ko pa po yan Oo po. na po, mga mga healthcare workers, frontliners po ang first priority baga po. Iyo, Hanggang yan nga po, nasa master listing pa. Dakul po kasi Oo, ayun, sige. Ah. O di, sige tabi, Doc Stella, kung ikaw ka pang gustong idagdag sa mga napag-urulayan ta, go ahead po. Ayun po. Araw pa rin kang dating pagsasabi ko kanina, ingat-ingat po kita, be vigilant, tandaan pa sa mga inulit-ulit kang DOF, kang PSO, na mag-ingat, gibuhon itong bida ang solusyon. Iyo po talaga yan iyan po talaga ang protection ta. Kita man diraray ang magdadaka. Opo. Sa mga to be maintained in good health. Opo. Doc Stella, maray na hapon. Salamat po sa oras na ipigtaosin sa mga informasyon. Okay po, thank you very much for the opportunity. Opo, mga tugang, si Doc Stella Senith, ang satuya pong Provincial Health Officer Canalbay, taon to, babaltadahan taan mga informasyon na ipagpalawas na yan ni Doc Stella, and sa tuya yan natatawan ni nagkakanigong doon mo yan. Sabi tanang mismo ng Provincial Health Officer ang nagtaram, this is a clear, classic example na resulta kan kapabayaan day pagsunod nin tultol kan protocols na ipigpapautob kan gobyerno. Iyon na pa ini. Imagine, padignal 24, iyan so initial. Nya sumanga nagralaog dyan, na daita pa nasasabutan mo yan. Sabi ba ni Doc Stella, day pa kami ngayang napipick up na nag-signify. That's from January 20 to January 30. Ito ang satuya ngunya na pinag-aabangan. Sana dai dumantabi ini nagparasitive, Tangon yan zero. Paday pa ito na titrace paday bako. So mga nakipag-transaction dyan. So naglaog halimbawa sa rong kliyente. Paglaog dyan, iparayo kimala Diyos. Nakontaminar. Pagluwas niya, nagpasiring naman sa sarong opisina. Takun anong mga pigo-follow up. Nagpasiring sa sarong karinderiya. Nagpasiring sa sarong lugar. Jesus ko, tabi massive. One time, big time. Bata buwan ng pag-ibig na dalipas opisina kan pag-ibig ama kung Diyos. Tabi Sige, standby pading Al and Ans. Come on, masunod. May station break muna kita. Time check. Alas 4:33 oras Pilipinas. An oras hatod sa Indokang, Rexonol Forte, Lakas Banat sa Apat, Hinebra, San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swag, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga ma'am.
items? Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Konsumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Konsumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf linis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. GB, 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 GB. Number 1. Sige diretso na kita ka na programa. Thanks for waiting. Inutunta mo na si Compadreng Al Armario sa dagdag ng mga istorya dyan sa luwas. Sige na Padingal, ipasok mo na. Yes, maray na hapon. Maski mauran mo niyan, talagang porsigido ang DPWH Second Engineering District na padarakulaon na ang mga langin kanal sa gilid kan highway halay digdi sa Albay District pasiring sa southern area kan Legazpi, partikular digdi sa may pasiring sa Taysan area sa may Tagongtong, maski may mga harong na maapektaran posible ang sa indang mga kudal. Parte sa naini kan padagos man na pagigos ko niyan ni Congressman Joey Salceda na mapakarahay na ang mga tinampo digdi sa Segundo Distrito, preparasyon kan mga development na mangyayari pa sa mga masunod na taon kung sa ining southern area kan Legazpi, Daraga, pigiling na iyon magiging potensyal sa mga development pagabot kanal daw. Nangyayari na sa kunyan, paluway-luway, talagang nagpapara abante na ang mga development digdi, may mga road opening, ining mga pagpadrakula kan line kanal, asin yun ining tinampo, taroyan sa igariglar kunyan, kan DPWH para antisipasyon, kung in kaso padagos na magparadarakol ang volume ng mga behikulo na minapasirin digdi sa southern area kan Legazpi going tumaan ito balda-balda na yan, pasiring Sorsogon. Ayan ko niya na DPWH, mas kinangani nagkatagauran, pero talagang diretso na ang mga pag-ibon indang pag-coaster digdi, pagkalkal kan mga line kanal. Ayan ko niya na pa-advise lang sa mga motorista, dit na pag-iingat digdi sa kurbada, pasiring sa Taysan, yaon dyan ang mga heavy equipment na baka delikado sa aksidente. Roger. Yan pa rin informasyon digdi sa southern area kan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat Compadreng Al. Diretso kan istorya. Si Ads, nasa linya Ads. Marhay na hapon. Go ahead man.
Yes, maray na hapon, sugiyo maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, maski na nga ni haros 2 oras na naghalat na nagkapira mga Legaspenyo bago mabot formalmente si Senator Bongo sa syudad ni Legazpi, poco mas o menos 200 man giraray na mga Legaspenyo na pinaugma ka ini katuwang ang DSWD as in National Housing Authority o NHA na ngunyan na pagkahapon sa Legazpi City Convention Center. Personal na sinanabay si Senador Bongo ngunyan na pagkahapon sa payout ka na National Housing Authority as in man DSWD sa mga Legaspenyo na konsiderado totally damaged sa mga residents durante ka na Typhoon Tisoy na pirang taon naman ang nakalihis. Ang mga benepisyaryong naunang bitan, tinawanin 5,000 pesos kantidad din asistensya pinansyal kan NHA sa panginot ni District Manager Teodora Bandoho, mantang nagtao man ni asistensya pinansyal na DSWD Bicol sa panginot man ni Director Adel Garcia sa pagikan sa indang AIX o ining assistance to individuals in a crisis situation, pati naman mga food packs. Si doon kay Senador Bongo, huwag masyang nakabalik sa digdi sa syudad ng Legazpi para sa giraray na makapagtao di na magkakanigong tabang sa mga Legaspenyo na tinamaan ka na sunod-sunod na bagyo siring nasanaka na bagyong Tisoy. Sinabi niya na nagbisita siya sa Albay para ipaabot ang tabang niya pati na ni Presidente Rodrigo Duterte, siring ka na face mask, face shield, vitamins, sapatos, mga computer tablets as in bike, pati naman mga grocery din sa tuyang syudad kan Legazpi. Naging presente sa pagtiripo na ini si Alcalde Noel Rosal, LNP President Mayor Das Maronilla, yaon man si Congressman Alfredo Garbin Jr., as in man si ang Provinciano Party List Representative Apid de los Santos. Sa ngunyan, minatapos pa sa minahali pa sa nasambitan ng venue si Senator Bongo, posibleng bumalik din sa Metro Manila dahil sa Kasubago before siya mag-abot ng disapio, hali naman sa probinsya kan Masbate na nagtauman kan siring na asistensya pinansyal sa siring ng mga benepisyaryo. Roger Copia. Dami Sir Pio na mga istorya digdi sa Legazpi City Convention Center on assignment ang Sigalero DCGP. Salamat sa pagtutok asin pagpadaraan ng istorya. Nasa linya man si Luens 14 bago mag alas 5. Go ahead Luens, good afternoon. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Halugak man giraray na implementasyon kana pagsunod sa minimum health protocols kontra COVID-19 digdi sa laog kan Legazpi City Public Market. Saro pa yan. Roger, ini pagkatapos tabi Sir Pio na mano paraan sa personal na pagbisita kan DCGB News sa laog ka nasambitan ng merkado publiko na apisar kan mga nagbabarakal, so mga nagpapabarakal, wiri man giraray ang face mask. Buda, dai nin face shield. Correct. Kasuhapo hiling ako dyan pero dai ako naglaog tat nanggigirabo ako. Roger. Wiri an face masks. Ni saro daing naka face shield. Correct ka dyan tabi Sir Pio. Gawa manin may face shield, gari pangharang sa nasa angog. Iyo nga ni, ang pigoproteran, suangog. Roger. Yan, sige. Roger to the tabi Sir Pio, iyan ang presenting sitwasyon na kung saan sa pakikipaguloy man ka DCGB News kay Legazpi City Public Administrator Julius Del Rosario, matatandaan na talagang suko na siya sa pagparasaway sa mga ini asin ipinagtaong kwenta na ini kara Mark Andy Marbella kan Task Force Kalinigan asin kara Chief of Police Rodelon Bitita kan Legazpi City PNP. Kan mga nakalihis na daw ipinagpaabot man ng impormasyon sa DCGB News ni Marbella na may natikitan sinda kaibaan na Legazpi City PNP ninday naka-face mask, budaday naka-face shield, natawanin na 2.5 na penalidad. Yan. Alagad, pagkod sa mga oras nini, girde na nanaram mga nyaraon sa lugar. May nasampula naman pala na tiketan, dining face shield, 2,500 ang multa. Roger to the tabi, Sir Pio. Kung mabakal ng face shield, 30 pesos. 15 na nga ni sa iba. 15 na sa nangani, dahi pa kita magkakaulakit, dahi pa kita maulakitan. Roger to that. Okay, sige.
Oo, Roger, kung kaya talagang sa pagkikipagulay man nga ni kaya Del Rosario may kinaraman sa siring na bagay, tawo na talaga ngayaan may problema. Bako na ngaya kami, kami nga kami nagsasawa na Oho. magpagirumdum sa mga ini na magsurunod sa minimum health protocols, lalo na sa mga nagpapabarakal. Tanganin ko ta ng maging modelo daw ini sa mga parabakal. Roger, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang presenting sitwasyon sa Legazpi City Public Market na pinagtutukan man ka DCGB News ngunyan na pagkahapon. Ako po si Lawrence Bursi Barcena, salamat. Maray na tabi. Thank you so much, Luens. Sa dagdag na istorya, sige, bago kita mag-akomodar ka na tatadang komersyal buda bago magturo-tripwasan sa programa, ngunyan na semana, katatapos tapasan na baga pakipaghuron kay Doc Stella Senith, ang satuyang Provincial Health Officer. Siyempre with due respect kay Doc Alec Fulbert Hiliego, ang City Health Officer kan Legazpi. Pero tarabang iyan tarabang. At this point in time, dahil kita magpara kumpanin dakol na complexities. Sabi ni Doc Stella Senith, nag-relax na kita. And the classic example of which, na igwanin violasyon kang protocol, ining nangyari po na ang resulta massive ang nagkaorlakitan one time, big time, nagparasitive sa COVID, iyan na nangyari sa Pag-ibig Office. Bata, bulan mo yan kan Pebrero padingnal, bulan ng Pag-ibig. You can just imagine, 24 nagpunsa na sa duwang possible primary source. 24 tulos. Ngunyan, inapudanta si Doc Senith ang aning otoridad mediko ang magtaram. Ano niya ko ang possible cause? Na-expound niya, siya na mismo magtaram, because of the enclosed place, surusuan, among others, and clear classic example kan violation kan protocols. Resulta, 24. And the story does not end there. Ipinaluwas na kan DOH several hours ago, ngunya palang nahapon, so pangapudan. So gabos na nakitransaksyon sa opisinang yan, January 20 to 30, 10-day period. Pira iyan tabi. Ngunyan, salamat sa amang Diyos ta, zero kita sa COVID. That is, in the interregnum. Amang Diyos kahiraki, sana dae, nin magsunod. Sana permi ng zero. Why? Sabi ni Dr. Senith, kung kamo nagdaguding marhay, kami ngani ngaya, matabang na sa City Epidemiological Surveillance Unit, CESO, sa pag-trace as in sa pag-swab, tanganing daisin na ma-overwhelm kan possible na massive na epekto kay ni. January 30, ipamugtakta na igwaning 15 o 30 kliyente sa Pag-ibig. Sa 15 o 30 ito, iparayo kay mahal na Diyos. Dahi taman pigagad, pira halimbawa ang mag-positive dyan, sana dahi. Nya so close contact man ka ito. Saro pa sa ng kunyan, saro pa sa ng pitsada, halimbawa inero 30 pa sana. O halimbawa so sarong kliyente, nagpasiring sa Pag-ibig. Igo nag-text nga na isa tuya. So mga nagpa-photocopy nga, may photocopy center dyan. O. Siyempre, kung igo mga dokumentos na kaipuhanan, ipa-photocopy, ma-photocopy sa mga pagtaraning na lugar. Sabi nga ni Doc Senith, so security guard, nagparasitive. O, yan. So mga halubilo ka ito tabi. So kliyente, naglunad sa tricycle, naglunad sa jeep, nagpasiring sa saro pang opisina. Sabi baga ni Doc Senith, otoridad nagtaram, and we will quote, massive. Matabang nga ni sinda sa seso. Ngunyan, zero pa. Tadai pa sindang, sabi baga ni Dr. Senith, dahil pa ngaya kaming napipick up na nag-signify, na nag-adong duman sa pangapudan kan otoridad.
Pasiriring na tabi ka mo sa mga medical facility. Magpa-check na. Buda sa mga nakipagtransaksyon dyan, January 20 to 30, 2021, mag-self-quarantine. Obserbaran ang sadiri. Unya kung sa periodo nga, January 20 to 30, pirang kliyente ang luminaog dyan. I-maximize ta na sana, conservative estimate, kliyente halimbawa, 30. Sa 30 an, pira paan sa iya man naman naka-close contact. Ama kong Diyos. Iyan ang classic example po. Ngunyan, ining sa saudan, kasuhapon nagdyan ako. Pigiling ko at a distance, padingnag. Daing face shield. Di akong nahiling with my own bare eyes. Di akong nahiling. Duman sa isisakog kan sa kuyang vision. Sa periphery. Di akong nahiling naka-face shield. Naka-face mask pero wiri-wi sa iba. Oh, please, tabi pray a lot and sumunod din marayta. Maabot na ang bakuna. Uto nga ni baga, kinahuron ta si Doc Senate, nasa initial planning na sinda, piglilista na nga ni sa mga tutudukan, and then so roll out kan vaccine, gabos, ma-identify kan mga lugar kung saan ang lugar kan, gabos na basta yun na. Diit na sa natabing panahon. Ha? Dipisil. We will get through this. O, pa no iyan, tabi, kung araw ka na nangyari. So we pray a lot, and magsunod tabi sa otoridad. Respect medicine, respect protocols, and magsunod tabi nin maray. Buda importante, magpangadji, po. O sabi nga ni ka sa tuwing text release, so nagpa-photocopy nga, so nagpa-xerox, surwat, gabos. Nako. Sige tabi ha. Happy weekend po, and amang Diyos ang magbantay. Salamat kan sa indong pag-antabay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Mga idol, alam niyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals, Doc Alternativo products, available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule, and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. 66 and nutrients for digestion, brain, and protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and